ሄሎ ኤቭሪዋን እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? እኔ ባብሳ እባላለሁ። ዛሬ ይዤላችሁ የቀረብኩት ኮምቢኔሽን ኦፍ ካፓስተርስ ኦር ኮኔክሽን ኦፍ ካፓስተርስ ካፓስተርስ እንዴት ኮኔክት ማድረግ ይቻላል ከሰርኪት ጋር የሚለውን ነው። ዜር አር ቱ ዌይስ ኦፍ ኮምባይኒንግ ካፓስተር የሚሉት ነገሮች አሉ። ወደዚህ ዛሬ ወደ ያስኩት ሌሰን ከመግባታችን በፊት ባለፈው እንደተነጋገርነው ባለፈው እንዳነሳሁት ቻፕተር 4 ፓርት 1 ይዤላችሁ ቀርቤ ነበረ። ዛሬ ግን ቻፕተር 4 ፓርት 2 or video 2 combination of capacitors በባለፈው ቪዲዮ ስለ capacitors and capacitance parallel connection of capacitor and capacitance ስለዚህ ነገር ዲስከስ አድርገን ነበር። ዛሬ ግን እንዴት ካፓስተርን ከሰርኪት ጋር ማገናኘት ይቻላል? ሁለትና ከዛ በላይ የሆኑት ካፓስተሮች ከሰርኪት ጋር ስናገናኝ ምን አይነት መልክ አላቸው? ቢሄቪየራቸውስ እንዴት ነው የሚለውን በዲስከስ እናደርጋለን ማለት ነው። ሲሪየስ ኮኔክሽን እንደ ፓራሌል ኮኔክሽን የሚባሉት ነገሮች አሉ። ወደዛ ስገባ አነሳቸዋለሁ። ለዚህ ቻናል አዲስ የሆናችሁ ሰዎች ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ እንድታደርጉ የዚህ ቻናል ፋሚሊ ለመሆን የዚህ ቻናል ቤተሰብ ለመሆን ይሄንን ቻናል ቪዲዮ ልክ ስለቀቅ እንዲደርሳችሁ ከፈለጋችሁ ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ እንድታደርጉ እጠይቃችኋለሁ። አመሰግናለሁ። ለሰናችንን እንጀምር። ኮምቢኔሽን ኦፍ ካፓስተር ማለት ኮኔክሽን ኦፍ ካፓስተር ማለት ነው። ካፓስተር ማለት ለማስታወስ ያክል ዲቫይስ ነው። ዲቫይስ ዩዝድ ቱ ስቶር ቻርጅ ነው። ቻርጅን ስቶር ለማድረግ የሚያገለግል ዲቫይስ ነው ካፓስተር ማለት። ሁለትና ከዛ በላይ የሆኑትን ካፓስተሮች በሁለት መልክ ኮኔክት ማድረግ ይቻላል ከሰርኪት ጋር። አንደኛው ሲሪየስ ኮኔክሽን ኦፍ ካፓስተር እዚህ ጋር ሲሪየስ ኮኔክሽን ኦፍ ካፓስተር በሚለው እና ሁለተኛው ፓራሌል ኮምቢኔሽን ወይ ደግሞ ፓራሌል ኮኔክሽን ኦፍ ካፓስተር ይባላል ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ካፓስተሮች ካፓስተር 1 ካፓስተር 2 እንደ ካፓስተር 3 ከሶርስ ጋር ወይ ደግሞ ከባትሪው ጋር በሲሪየስ መልክ ነው የታሰሩት ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ካፓስተሮች በሲሪየስ መልክ ሲታሰሩ ካፓስተሮቹ ሁሉም ካፓስተሮች ተመሳሳይ ቻርጅ ስቶር ያደርጋሉ። the charge stored on each capacitor is equal if capacitors are connected in series. The total voltage which is delivered to the circuit is equal to the voltage drop on each capacitors if capacitors are connected in series. ይሄ ማለት ምን ማለት ነው? እነዚህ ካፓስተሮች በሲሪየስ መልክ ሲታሰሩ እዚህ ጋር ያለው ቮልቴጅ V1 ኦን ካፓስተር 1፣ V2 ኦን ካፓስተር 2፣ V3 ኦን ካፓስተር 3 እነዚህ ቮልቴጆች ድምር ከቶታል ቮልቴጁ ጋር እኩል ይሆናል ማለት ነው። ይሄኛው ካፓስተር ስቶር የሚያደርገው የቻርጅ መጠን እዚህ ጋር ካለው የቻርጅ መጠን ጋር እዚህ ጋር ካለው የቻርጅ መጠን ጋር እኩል ነው ማለት ነው። ይሄ ማለት ምን ማለት ነው? Q1 charge on capacitor 1, Q2 charge stored on capacitor 2 and Q3 charge stored on capacitor 3. Now the total charge which is circulated in this circuit, total charge Q ብንል total charge is equals to charge 1 which is equals to charge 2 which is equals to charge 3 if capacitors are connected in series. ግን total voltage ማለት ይሄኛው ቮልቴጅ ይሄ ሴል ወይ ደግሞ ድራይ ሴል ለዚህ ሰርኪት ሶርስ ነው። ይሄ ቮልቴጅ ቶታል ቮልቴጅ ነው። ስለዚህ ቶታል ቮልቴጅ is equals to ቮልቴጅ 1 ፕላስ ቮልቴጅ 2 ፕላስ ቮልቴጅ 3 if voltages are connected in
series just like this. እዚህ ጋር ካራክተሪስቲክሲቲው በደንብ ያስቀምጥልናል። when capacitors are connected in series charge is constant. ይሄ ማለት ምን ማለት ነው? the total charge is equal to the charge on each capacitor. q1 q total, the total charge is equal to q1 charge stored on capacitor 1 is equal to q2 charge stored on capacitor 2, which is equal to q3 charge stored on capacitor 3. The total potential difference is the sum of each potential drop on each capacitor. ይሄ ማለት total voltage delivered to the circuit is equal to V1 plus V2 plus V3 if 3 capacitors are connected in series. ቶታል ካፓሲታንስ መፈለግ አለብን። ማቴማቲካሊ ካፓሲታንሲ ባለፈው ነገርኳችሁ። ካፓሲታንሲ ማለት ኳንቲቲ ነው፣ አቅም ነው። የካፓሲተር አቅም ነው። በሰርኪቱ ላይ የታሰሩት 3 ካፓሲተሮች ከሆኑ በሲሪየስ መልክ ከታሰሩ እነዛ ካፓሲተሮች ቶታል ካፓሲታንሲ የካፓሲተሮቹ በሲሪየስ መልክ የታሰሩት 3 ካፓሲተሮች አቅም ስንፈልግ ማቴማቲካሊ እንዴት ኤክስፕሬስ ማድረግ እንደምንችል እዚህ ጋር ያስተምረናል ማለት ነው። ስለዚህ ቶታል ካፓሲታንሲ ስንፈልግ ፎር ሲሪየስ ኮኔክሽን ቶታል ካፓሲታንሲ ማቴማቲካሊ ኤክስፕሬስ ማድረግ መቻል አለብን። እንዴት ነው ኤክስፕሬስ የምናደርገው? እዚህ ጋር እናያለን። ካፓሲተሮች በሲሪየስ መልክ ሲታሰሩ V total is equals to V1 plus V2 plus V3 ምንድነው? አሁን እዚህ ጋር ኦብጀክቲቫችን የካፓሲተርን ቶታል ካፓሲታንሲ ለመፈለግ 2 እና ከዛ በላይ ካፓሲተሮች በሲሪየስ መልክ ሲታሰሩ ምን አይነት ፎርሙላ ተጠቅመን ነው ቶታል ካፓሲታንሲን የምንፈልገው የሚለውን የቶታል ካፓሲታንሲን ማቴማቲካል ኤክስፕሬሽን ነው እየፈለግኩ ያለሁት ማለት ነው እዚህ ጋር። ስለዚህ ቶታል ቮልቴጅ if capacitors are connected in series the total capacitance is equals to the total voltage is equals to the sum of voltage drop on each capacitor. እዚህ ጋር capacitance is equals to charge over potential difference V. Total capacitance is equals to total charge over total potential difference. ስለዚህ total potential difference is equals to Q total over C total. ይሄንን ኢንስቴድ ኦፍ ቪ ሰብስቲቱት ማድረግ ይቻላል። ምክንያቱም እዚህ ጋር ቪ ብዬ የተጠቀምኩት ቪ ቶታል ስለሆነ ማለት ነው። ስለዚህ ቪ1 ማለት ምንድነው? በዚህ መሰረት ቪ ቶታል ኢኳልስ ቱ ኪው ቶታል ኦቨር ሲ ቶታል ከሆነ ቪ1 ኢኳልስ ቱ ኪው1 ኦቨር ሲ1 ይሆናል። ቪ2 which is equals to q2 ኦቨር ሲ2 ይሆናል። እንደገና ልጻፈው ይሄንን V is equals to V ያልኩት እዚህ ጋር V ቶታል ነው። V1 plus V2 plus V3 ስለሆነ V ቶታል ወይ ደግሞ V is equals to Q ቶታል over capacitance ቶታል ነው ይሄ። V1 is equals to Q1 over C1 ነው። V2 is equals to Q2 over C2 ይሆናል። V3ም እንደዛው Q3 over C3 ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ኢንስቴድ ኦፍ V ምን ሰብስቲቱት ማድረግ እንችላለን? Q over C total which is equals to Q1 over C1 plus Q2 over C2 plus Q3 over V3 ይሄ ማለት ምንድነው? Q1 over V1 ማለት Q1 over C1 ማለት V1 ነው። Q2 over C2 ማለት V2 ነው። Q3 over C3 ማለት ደግሞ V3 ነው ማለት ነው። ስለዚህ since the capacitors are connected in series
q over c total is equals to ቻርጆች ምንድናቸው ማለት ነው ኮንስታንት ናቸው since the capacitors are connected in series q over c1 plus q over c2 plus q over c3 q over c3 ይሆናል q over c total is equals to q over c1 q over c2 q over c3 ይሆናል ማለት ነው so q over c total is equals to እዚህ ጋር q ኮንስታንት ስለሆነ 1 over q ኮመን ስለሆነ ማለት ነው 1 over c1 plus 1 over c2 plus 1 over c3 this is q ኮንስታንት ስለሆነ ወደዚህ አወጣሁት ማለት ነው q is cancelled both sides therefore 1 over c total is equals to 1 over c1 plus 1 over c2 plus 1 over c. Capacitors are connected in series. That 1 over total capacitance is equals to 1 over capacitance 1 plus 1 over capacitance 2 plus 1 over capacitance 3 if 3 capacitors are connected in series. Now, for any capacitors, 1 over C total is equals to 1 over C1 plus 1 over C2 plus and so on. እዚህ ጋር 1 over Cn ይሆናል ማለት ነው for any capacitors connected in series ይሄ ካፓሲተሮች በሲሪየስ መልክ ሲታሰሩ አሁን ያልኳችሁን ማቴማቲካል ኤክስፕሬሽን ተጠቅመን ቶታል ካፓሲታንሲውን እንፈልጋለን ማለት ነው እንፈልጋለን በሲሪየስ መልክ ሲታሰሩ ቻርጅ ኮንስታንት ነው potential difference ግን voltage ግን the sum of each voltage drop on the capacitor is equals to the total voltage if capacitors are connected in series ሁለተኛው parallel connection of capacitor እነዚህ ካፓሲተሮች በፓራሌል መልክ ነው የታሰሩት capacitor 1 capacitor 2 and capacitor 3 are connected in parallel with the source እነዚህ ካፓሲተሮች በፓራሌል መልክ ነው የታሰሩት ካፓሲተር በፓራሌል መልክ ሲታሰር ኮንስታንት የሚሆነው ቮልቴጅ ነው V is equals to V1 which is equals to V2 which is equals to V3 እዚህ ጋር ያለው ቮልቴጅ 12 ቮልት ቢሆን እዚህ ጋር ያለው ቮልቴጅ እዚህ ጋር ያለው ቮልቴጅ እዚህ ጋር ያለው ቮልቴጅም 12 ቮልት ነው ሆነው ማለት ነው when capacitors are connected in parallel voltage is constant ሲሪየስ ሲሆን ግን ቻርጅ ነው ኮንስታንት የሚሆነው ማለት ነው በሲሪየስ መልክ ሲታሰር ቻርጅ ኮንስታንት ነው በፓራሌል መልክ ሲታሰር ግን ቮልቴጅ ኮንስታንት ይሆናል charge the total charge when capacitors are connected in parallel the total charge is equals to the sum of charge stored on each capacitors the sum of charge on each capacitors እዚህ ጋር ተቀምጧል when capacitors are connected in parallel voltage is constant the total charge is equals to charge 1 plus charge 2 plus charge 3 when capacitors are connected in parallel to determine the capacitance of parallel plate capacitor mathematically ይሄንን ካፓሲታንሲ በፓራሌል መልክ ሲታሰሩ ዲተርሚን ስናደርግ ከዚህ ማቴማቲካል ኤክስፕሬሽን እንጀምራለን total charge Q is equals to Q1 plus Q2 plus Q3 if capacitors are connected in parallel ኦብጀክቲቫችን ምንድነው mathematical expression for capacitance determine ማድረግ ነው when they are connected in parallel ማለት ነው ስለዚህ Q ማለት ምንድነው Q total is equal to Q total is equals to C total times V total Q1 is equals to C1 times V1 V2 ማለት አይጠበቅብንም ምክንያቱም when capacitors are connected in parallel voltage constant ስለሆነ simply V ማለት ይቻላል Q2 is equals to C2 times V Q3 which is equals to C3 times V እነዚህን ኤክስፕሬሽኖች instead of Q1 C1 times V
ማስገባት ነው። ኢንስቴድ ኦፍ q2 c2 ታይምስ v ሰብስቲቱት እናደርጋለን። ኢንስቴድ ኦፍ q3 c3 ታይምስ v ሰብስቲቱት እናደርጋለን። ስለዚህ q ማለት c total times v is equals to c1 times v plus c2 times v plus c3 times v ነው የሚሆነው። c total times v is equals to እዚህ ጋር v ኮንስታንት ስለሆነ v into c1 plus c2 plus c3 ይሆናል። v is cancelled both sides. c total is equals to c1 plus c2 plus c3 for ቶታል ካፓሲታንስን ስንፈልግ ካፓስተሮች በፓራሌል መልክ ሲታሰሩ ይሄንን ማቴማቲካል ኤክስፕሬሽን እንጠቀማለን። በሲሪየስ መልክ ሲታሰሩ ግን 1 over c total is equals to 1 over c1 plus 1 over c2 plus 1 over c3 እያል እንሄዳለን። ሬሲፕሮካሉን እንጠቀማለን ሲሪየስ ሲሆን፣ ፓራሌል ሲሆን ግን ሲምፕሊ ካፓሲታንሲዎቹን አንድ ላይ ደምረን ቶታል ካፓሲታንሲ ማግኘት ይቻላል ማለት ነው። ኮንክሉዥን ስንሰጥ እዚህ ጋር በሲሪየስ መልክ ሲታሰር ቻርጅ ኮንስታንት ነው። በፓራሌል መልክ ሲታሰር ቮልቴጅ ኮንስታንት ነው። በሲሪየስ መልክ ሲታሰር ቶታል ቮልቴጅ is equals to the sum of voltage drop on each capacitor። በፓራሌል መልክ ሲታሰር ግን ቶታል ቻርጅ is equals to the sum of each charge on each capacitor። ሶሪ ኔክስት ኤግዛምፕል አለን። እዚህ ጋር ኤግዛምፕል አለን 3 capacitors 2 microfarad, 4 microfarad and 8 microfarads are connected to 12 volt battery. What is the equivalent capacitance, the total charge, the charge stored on each capacitor and voltage drop on each capacitor when they are connected in የመጀመሪያው በሲሪየስ መልክ ሲታሰሩ እነዚህ ሶስት ካፓሲተሮች ማለት ነው 2 ማይክሮፋራድ 4 ማይክሮፋራድ 8 ማይክሮፋራድ የሆኑት ካፓሲተሮች በሲሪየስ መልክ ሲታሰር ቶታል ካፓሲታንሲውን እንፈልጋለን መጀመሪያ ማለት ነው። ከዛ ቶታል ቻርጅ ከዛ ቻርጅ ስቶር ኦን ኢች ካፓሲተር and voltage drop on each capacitor እንፈልጋለን ማለት ነው። ስለዚህ መጀመሪያ ሰርኪትን እንስራው። 1 ካፓሲተር፣ ሁለተኛው ካፓሲተር፣ ሶስተኛው ካፓሲተር። እነዚህ ካፓሲተሮች መጀመሪያ በሲሪየስ መልክ ነው የታሰሩት። C1 አለን 2 ማይክሮ ፋራድ፣ C2 አለን 4 ማይክሮ ፋራድ፣ C3 8 ማይክሮ ፋራድ አለን ማለት ነው። ስለዚህ ቶታል ካፓሲታንሲ ለመፈለግ በሲሪየስ መልክ ሲታሰር 1 ኦቨር ቶታል ካፓሲታንሲ ኢኩቫሌንት ካፓሲታንሲ ማለት ቶታል ካፓሲታንሲ ነው። 1 ኦቨር ቶታል ካፓሲታንሲ is equals to 1 over 2 plus 1 over 4 plus 1 over 8 ነው የሚሆነው ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ which is equals to 7 over 8 ይሆናል። 7 over 8 ይሆናል። ቶታል ካፓሲታንሲ is equals to 8 over 7 ሬሲፕሮካሉን ነው የምንጠቀመው 8 over 7 ማይክሮ ፋራድ ይሆናል ማለት ነው። ይሄ ቶታል ካፓሲታንሳችን አግኝተናል። ሁለተኛው ቻርጅ stored on each capacitor ቶታል ቻርጅ ስንፈልግ ቶታል ቻርጅ is equals to ቶታል ካፓሲታንሲ ታይምስ ቶታል ቮልቴጅ ቶታል ፖቴንሻል ዲፈረንስ። ቶታል ካፓሲታንሲ ስንት ነው? 8 over 7 አግኝተናል ታይምስ ቶታል ቮልቴጅ ማለት 12 ቮልት ታስሮበታል ከሰርኪቱ ጋር። ስለዚህ ይሄ this is equal to 96 over 7 ማይክሮ ኮሎምብ ይሆናል። ቶታል ቻርጅ ነው ይሄ። ኔክስት ቻርጅ stored on each capacitor ይላል። ቶታል ቻርጅ is equals to charge 1 which is equals to charge 2 which is equals to charge 3 which is equals to 96 over 7 ማይክሮ ኮሎምብ። ምክንያቱም ካፓሲተሮች በሲሪየስ መልክ ሲታሰሩ
total capacitance is equal to በሲሪየስ መልክ ሲታሰሩ charge stored on each capacitor is equal to the total charge ሌላው voltage on each capacitor ነው የተጠየቅነው V1 is equal to C1 Q1 over C1 ነው Q1 ስንት ነው Q1 2 ነው C1 ማለት that is also 2 no sorry ስለዚህ V1 is equals to Q1 over C1 Q1 96 over 7 times 1 over 2 1 over 2 ማለት 2 ማለት C1 ስለሆነ ማለት ነው this is equal to 96 over 14 volt this is V1 በተመሳሳይ V2 is equals to 96 over 7 times 1 over 4 this is equal to 96 over 28 ይሆናል ማለት ነው V3 is equals to Q3 over C3 so this is equal to 96 over 7 times 1 over this is 7 1 over 8 ይሆናል this is equal to 96 let's say this is 96 over 56 ይሆናል ይሄንን simplify ማድረግ ይቻላል እነዚህ the voltage drop on each capacitor V1 capacitor V1 the voltage drop on a capacitor 1 V2 voltage drop on capacitor 3 V3 voltage drop on capacitor 3 ይሆናል ማለት ነው እነዚህ ካፓሲተሮች በፓራሌል መልክ ሲታሰሩ ግን በፓራሌል መልክ ሲታሰሩ ለምሳሌ capacitor 1 capacitor 2 capacitor 3 እዚህ ጋር ያለው ሶርስ ነው this is 12 volt this is capacitor 1 capacitor 2 capacitor 3 አሁን ቶታል ካፓሲታንሲ ስንፈልግ total capacitance when capacitors are connected in parallel total capacitance is equal to the sum of each capacitance capacitance 1 plus capacitance 2 plus capacitance 3 if capacitors are connected in parallel 2 microfarad plus 4 microfarad plus 8 microfarad which is equals to 14 microfarad ይሆናል ማለት ነው total capacitance when capacitors are connected 14 microfarad but charge stored on each capacitor total charge is equals to C total times V total C total ስንት ነው 14 times V total 12 C total times V total so ይሄንን ስናባዛው 8 12 ማለት ነው 8 2 4 1 ይሆናል 8 6 1 168 ይሆናል ማለት ነው ቶታል ቻርጅ Q total is equals to 168 microcoulomb 168 microcoulomb V1 is equals to V2 which is equals to V3 which is equals to V which is equals to 12 volt. Since the capacitors are connected in parallel, the voltage drop on each capacitor is equals to the total voltage. ስለዚህ voltage on capacitor 1 is 12, voltage on capacitor 2 is 12, voltage on capacitor 3 is also 12. They are equal. Q1 ማለት ግን
Q1 is equals to C1 times V1 C1 ስንት ነው? 2 times V1 that is 12 ኮንስታንት ስለሆነ ማለት ነው 24 ማይክሮ ኮሎምብ Q2 is equals to C2 times V2 C2 ስንት ነው? 4 times V2 እንደገና 12 ነው this is 48 ማይክሮ ኮሎምብ ይሆናል Q3 which is equals to C3 times V3 this is 8 times 8 times C3 is 8 times 12 so this is equal to 96 microcoulomb this is the charge on capacitor 3 charge stored on capacitor 3 is 96 microcoulomb 96 microcoulomb okay ሌላኛው ጥያቄ ኤግዛምፕል ሌላ ኤግዛምፕል አለን ሁለተኛው ኤግዛምፕል ሶስት ካፓሲተሮች ኮኔክት ተደርጓል capacitor 1 is in series within voltage capacitor 1 is in series within voltage 12 volt battery capacitor 1 in series within voltage 12 volt battery capacitor 2 and capacitor 3 are in parallel within the battery so ሁለቱም በሲሪየስም በፓራሌልም የታሰሩ ካፓሲተሮች በዚህ ሰርኪት ውስጥ ይገኛሉ ማለት ነው ስለዚህ የመጀመሪያው ጥያቄ ምንድነው ምለው the equivalent capacitance ወይ ደግሞ equivalent capacitance ማለት total capacitance ፈልግ ነው ምለው የመጀመሪያው ካፓሲተር 2 ማይክሮፋራድ ካፓሲታንስ አለው አቅም አለው C2 2 ማይክሮፋራድ አቅም አለው C3 4 ማይክሮፋራድ አቅም አለው ማለት ነው ኢኩቫለንት ካፓሲታንስ ነው የተጠየቅነው እዚህ ጋር ኢኩቫለንት ካፓሲታንስ ስንፈልግ መጀመሪያ ዲያግራሙን እንስራውና capacitor 1 እዚህ ጋር ሁለተኛ ካፓሲተር አለ ሶስተኛ ካፓሲተር ዘን ባትሪ እዚህ ጋር 12 ቮልት ባትሪ አለ this is C1 2 ማይክሮፋራድ C2 ይሄኛው ሁለት ነው C3 4 ማይክሮፋራድ አለ ማለት ነው this is 12 ባትሪው 12 ቮልት ነው ማለት ነው ስለዚህ እነዚህ ሁለቱ ካፓሲተሮች ካፓሲተር 2 እና ካፓሲተር 3 ከባትሪ ጋር ፓራሌል ነው የታሰሩት እኛ እዚህ ጋር ካፓሲተር ከምን አንግል ነው ማየት አለብን ፓራሌል ነው ሲሪየስ ነው ብለን ለመወሰን የሚያስችለን ከባትሪው ጋር ወይ ደግሞ ከሶርሱ ጋር ፓራሌል ነው ሲሪየስ ነው ብለን ነው ማየት ያለብን ማለት ነው ይሄኛው ካፓሲተር 1 ሲሪየስ ነው በሲሪየስ መልክ ነው የታሰረው ማለት ነው ስለዚህ እነዚህ ሁለቱን ካፓሲተሮች የፓራሌል ፎርሙላን ተጠቅመን እንሰራለን ይሄኛውን ግን በሲሪየስ የሲሪየስ ፎርሙላን እንጠቀማለን መጀመሪያ የዚህን ቶታል እንፈልግ በፓራሌል መልክ የታሰሩትን ካፓሲተሮች ለመፈለግ የፓራሌል ፎርሙላን እንጠቀማለን ማለት ነው so C total C in parallel equals to C2 plus C3 ስለዚህ እነዚህ ሁለቱ አንደኛው 2 ማይክሮፋራድ አለው ሁለተኛው 4 ማይክሮፋራድ አለው this equals to 6 ማይክሮፋራድ ካፓሲተር ነው ማለት ነው በፓራሌል መልክ የታሰሩ ስለዚህ ሰርኪቱ ምን አይነት መልክ ያዘ ማለት ነው ይሄ የመጀመሪያው ነው እዚህ ጋር ቶታል C in parallel ብለን የፈለግነው 6 ማይክሮፋራድ ይሆናል እዚህ ጋር C1 መጀመሪያ የነበረ በሲሪየስ መልክ የታሰረ ከባትሪው ጋር ማለት ነው 2 ማይክሮፋራድ ይሆናል ስለዚህ here this is the battery here this is 12 volt battery ስለዚህ አሁን C1 እና C in parallel በሲሪየስ መልክ ነው የታሰሩት ከማጋ
ከባትሪው ጋር ስለዚህ የሲሪስ ፎርሙላን እንጠቀማለን 2 and 6 so 1 over c total is equals to 1 over 2 plus 1 over 6 so 6 3 plus 1 which is equals to 4 over 6 which is equals to 2 over 3 2 over 3 therefore C total is equals to 3 over 2 microfarad ይሄ ቶታል ካፓሲታንሲ የሰርኪቱ ቶታል ካፓሲታንሲ የሰርኪቱ ቻርጅ የመያዝ አቅም 3 over 2 ማይክሮፋራድ ሆነ ማለት ነው። ሌላኛው ምንድነው? ሌላኛው ጥያቄ የሚለን ሁለተኛው ጥያቄ the potential drop across each capacitor the potential drop across each capacitor ይላል ማለት ነው። ይሄንን ለመፈለግ መጀመሪያ ዲያግራሙን እንስራውና እዚህ ጋር ሁለት ካፓሲተሮች አሉ እዚህ ጋር ይሄ ነው እዚህ ጋር ካፓሲተር 1 አለ ካፓሲተር 2 ካፓሲተር 3 አለ ቪ አለ 12 ቮልት ስለዚህ ቢ ላይ the charge stored ወደ ጥያቄው ልመለስ አንደ the potential drop across each capacitor potential drop across each capacitor ለመፈለግ መጀመሪያ ምን ማግኘት አለብን ቶታል ቻርጅ ላግኝ መጀመሪያ ቶታል ቻርጅ ሳገኝ ቶታል ቻርጅ ስፈልግ ቶታል ቻርጅ q total is equals to c total times v total c total ስንት ነበረ 3 over 2 ነው times 12 this is equal to by 1 by 2 6 that is 18 micro coulomb አገኘው ማለት ነው this is the total charge circulating through the circuit total chargeውን ካገኘው በኋላ when capacitors are connected in series ይሄኛው ካፓሲተር ከባትሪው ጋር በሲሪየስ መልክ ስለታሰረ እዚህ ጋር ያለው የቻርጅ መጠን ከቶታል ቻርጅ እኩል ነው ማለት ነው ቶታል ቻርጅ 18 ማይክሮ ኮለምብ አግኝተናል ይሄኛው ቻርጅ እዚህ ካፓሲተር ላይ ስቶር ከሚሆን ቻርጅ መጠን ጋር እኩል ነው ምክንያቱም ይሄኛው ካፓሲተር ከባትሪው ጋር በሲሪየስ መልክ ስለታሰረ ስለዚህ እዚህ ጋር ቻርጅ አለኝ 18 ማይክሮ ኮለምብ እንደገና ካፓሲታንስ ዋንም 2 አለኝ ስለዚህ ይሄንን በመጠቀም ምን መፈለግ ይቻላል ቮልቴጅ ኦን C1 ማግኘት ይቻላል ማለት ነው ቮልቴጅ ኦን C1 V1 is equals to Q1 ማለት Q total ማለት ነው ከQ total ጋር እኩል ስለሆነ simply Q over C1 Q ስንት ነበረ Q total 18 C1 2 this is 9 volt ሆነ ማለት ነው the voltage on this capacitor is equal to 9 volt total voltageአችን ስንት ነው 12 voltage ነበረ ስለዚህ አሁንም ድጋሜ እዚህ ጋር ልስራው ዲያግራሙን እያየን ብንሰራ የተሻለ ስለሚሆን እዚህ ጋር ባትሪው አለ ስለዚህ እዚህ ጋር 9 ቮልት አለ C1 አለበት ቦታ ማለት ነው ቶታል ቮልቴጃችን 12 ቮልት ነው እዚህ ጋር 9 ቮልት አለ V1 ማለት ነው here C2 this is C2 this is V2 and this is V3 C3 ስለሆነ ማለት ነው ይሄኛው አሁን የቀረን ማን ነው ቮልቴጅ 2 and ቮልቴጅ 3 መፈለግ ብቻ ነው የሚቀረን ማለት ነው ቶታል ቮልቴጃችን
12 ቮልት ከሆነ እዚህ ካፓስተር ላይ 9 ቮልት ድሮፕ ስለሆነ ወደዚህ የሚያልፍ የቮልቴጅ መጠን ስንት ነው ማለት ነው? 12 ቮልት ማይነስ 9 ቮልት። እዚህ ላይ የቀረው 9 ቮልት ነው ከቶታል 12ቱ ማለት ነው። ወደዚህ ያለፈው የቮልቴጅ መጠን V2 which is equals to V3 which is equals to V minus 9 ይሆናል። V ማለት 12 ነው። 12 minus 9 which is equals to 3 ቮልት ነው። V2 is equals to V3 ያልኩት እነዚህ ሁለቱ ቮልቴጆች በፓራሌል መልክ ስለታሰሩ ሁለቱ ቮልቴጅ ካፓሲተር ላይ ያለው የቮልቴጅ መጠን እኩል ነው ማለት ነው። Since the capacitors are connected in parallel, the voltage on capacitor 2 is equal to voltage on capacitor 3. ወደዚህ ቮልቴጆች የሚደርስ የቮልቴጅ መጠን ግን ከዚህኛው ቮልቴጅ የተረፈው ቮልቴጅ ነው። ከዚህኛው ቮልቴጅ የተረፈው ቮልቴጅ ስንት ነው? 3 ቮልት ነው። ከ12ቱ 9ኙ እዚህ ጋር C1 ላይ ከቀረ 3ቱ ወደዚህ የሚያልፍ ነው። ወደዚህ የሚያልፍ ቶታል ቮልቴጅ 3 ቮልት ነው ማለት ነው። 3 ቮልት እዚህም ጋር ካለው ቮልቴጅ ድሮፕ ጋር እኩል ነው። ምክንያቱም እነዚህ ሁለቱ ካፓስተሮች በፓራሌል መልክ ስለታሰሩ ማለት ነው። በፓራሌል መልክ ስለታሰሩ ማለት ነው። the charge on each capacitor ስለዚህ አሁን ቻርጅ ኦን ካፓሲተር 1 አግኝቻለሁኝ 80 ማይክሮፋራድ። የቀረው ማን ነው? C2 ቻርጅ ኦን C2 እና ቻርጅ ኦን C3 መፈለግ ነው ማለት ነው። ያንን ለመፈለግ አሁን ቀለል ይላል። ምክንያቱም ቮልቴጅ እና ካፓሲታንስ ስላለን Q1 is equals to 80 ማይክሮ ኮለምብ አግኝቻለሁ። Q2 is equals to C2 times V2 ነው። C2 ስንት ነበር? C2 is 2 times V2 is 3. Voltage on capacitor 2 is 3 which is equals to 6 microcoulomb charge ነው። ካፓሲተር ዱቱ ካፓሲተር 2 ስቶር የሚሆን የቻርጅ መጠን 6 ማይክሮኮለምብ ነው። Q3 is equals to C3 times V3. This is equal to C3 ስንት ነው? 4 times ይሄ 3 ነው። አሁንም voltage drop on capacitor 3 is 3. This is equal to 12 microcoulomb ነው ስቶር የሚሆነው ማለት ነው። ዱቱ ካፓሲተር 3 12 microcoulomb charge is stored. Therefore, when capacitors are connected in series, charge is constant. When capacitors are connected in parallel, potential difference is constant. ለዛሬ ይዤላችሁ የቀረብኩት ይሄንን ይመስላል። ቀጣይ ፓርት 3 ይዤላችሁ ይቀርባለሁ ማለት ነው። የዚህ ቻፕተር ፓርት ወይ ደግሞ ቪዲዮ 3 ማለት ነው። ለዚህ ቻናል አዲስ የሆናችሁ ሰዎች ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ በማድረግ የዚህ ቻናል ቤተሰብ እንድትሆኑ እጠይቃችኋለሁ። አመሰግናለሁ።